Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедраҿы имҩаԥысит еицырдыруаз апедагог, арҵаҩы, аметодист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, атәыла иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Нели Кәыҷыр-иԥҳа Ашәԥҳа лгәалашәара иазкыз аилатәара. Аҵарауаҩ лҩызцәеи лколлегацәеи рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон Нели Кәыҷыр-иԥҳа шықәсы рацәалатәи лусура, лџьабаа, иара убасгьы лнапы злакыз аусқәа зегьы рҿы ламыс цқьала, ҭакԥхықәрала ишыналыгӡоз. Қарҭ иҟан Гогибашвили ихьӡ зху ҳәа аинститут, убри аҟәша, аԥсуа ҟәша ҳәа Аԥсны еиҿыркааит. Убри аҟәша дахагылан Нели Аӡынԥҳа. Убраҟа ҳазегьы абра иахьа зыԥсы ҭоугьы, зыԥсы ҭамгьы рацәоуп иахьа, убра ҳаиднагыланы аусура ҳалагеит раԥхьаӡа убра. Лара адырра лыман, нас убри аинститут аҿы дааиаанӡа, 10 шықәса инреиҳаны, институт усовершенствования ҳәа иҟамзи, убраҟа аус луан. Даара ихатәраз ҵарауаҩын. Ачарашвили ҳәа иҟаз ҵарауаҩ дуун, убри инапхгарала акандидаттә диссертациа лаҩит, абри аҩышьа аԥҟарақәа, алагарҭатә классқәа рҿы, убри абас ибзиаӡаны, иахьа уажәраанӡагьы абри лусумҭа ахә ҳрыгӡаны ушьаракы, иахьагьы арҵаҩцәа, са сгәаныла, нас аус зуа ашкол аҿы рыстол иаақәымҵӡо иқәу усумҭоуп, иара хаз шәҟәынгьы аус адуланы, убри акандидаттә диссертациа аныхьча абас иҭлыжьит. Сара сгәаҿы данхоит еснагьгьы сгәалашәараҿы даараӡа иразу, даараӡа абри қәрала ҳшеиҟарамзгьы аҩызара зылшо, насгьы азҵаара зуҭар ибзианы ауаҩы изааигәаны аҭак аҟаҵашьа иақәшәоз лакәны сгәаҿы даанхоит. Иара убасгьы ауаҩы абри игәалаҟазаара ыҟамзаргьы, ашьҭыхшьа здыруаз аӡә лакәны сгәаҿы даанхоит. Инасыԥын уи лнапаҵаҟа аусура. Ҳаргьы имаҷымкәа илҿаҳҵааз рацәоуп, иҭабуп ҳәа ласҳәоит есқьынгьы гәаныла, данҳгәаламшәо ыҟаӡам. Нели Ашәԥҳа дравторуп 60 инарзынаԥшуа аԥсуа бызшәа арҵара иазку аусумҭақәа. Иара убасгьы алагарҭатә классқәа рзы арҵага шәҟәқәеи иреиҳау аҵараиурҭаҿы аԥсуа бызшәа арҵареи ирызку еиуеиԥшым арҵагатә цхыраагӡақәа. Иахьа ҳара дҳамаӡам акандидатк аԥсуа бызшәа аметодика зго. Иара урҭ ахьааӡогьы имаҷуп. Асовет аамҭазын убас иҟан, Москва иҟан амилаҭ школқәа рҭҵаарадырратә институт ҳәа. Убри 7-ҩы абри ҳаҟынӡагьы аус зуаз, иахьагьы ҳааӡеит. Иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа Москва иҟаӡам, уигьы адыркит. Алитературала акәымкәа, абызшәала, абызшәа методикала, даҽакала ҳәозар, аҩышьа аԥҟарақәа аҵаҩцәа рызнагара азыҳәан акандидаттә диссертациа шылыхьчазгьы ала, абри дазхьаԥшыр ԥсыхәа лымамкәа даақәлеит, даҽакала ҳәозар, алитература арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, алитература арҵага шәҟәқәа аҵаҩцәа рызнагара изку аметодика аҩра. Аиаша шәасҳәап, абарҭ зегьы рзыҳәан акыр илылшаз рацәоуп, дызхьымӡаз ыҟазаргьы, иҟалҵаз акыр ирацәоуп илзыҟамҵаз аасҭа. Даара лԥышәа акыр еиҳаракын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы рҵаҩык иаҳасабала данаарыԥхьа ашықәсазы, уи лышьҭахьҟа иаанлыжьхьан ашкол аҿы арҵаҩыс аусура, лышьҭахьҟа иаанлыжьхьан абри арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара аинститут иадҳәалаз аҿы алабораториа еиҳабыс, алагарҭатә классқәа рлабораториа еиҳабыс аус лухьан. Убри ашьҭахь апедагогикатә институт аҿы аҭҵаарадырратә усзуҩ, уи ашьҭахь илыхьчеит адиссертациа, убри ашьҭахь илыхьчеит, иҭлыжьит раԥхьатәи лмонографиа, анаҩсан ауп арахь ауниверситет аҿы данааи. Ауниверситет аҿы данааи, убысҟан иаларгалеит аԥсуа бызшәа афакультетқәа зегьы рҿы еиуеиԥшым афакультетқәа рҟны зегь раԥхьаӡа абри зылшода ҳәа азҵаара анықәгыла, зегь раԥхьа зыӡбахә рҳәаз Нели Кәыҷыр-иԥҳа лоуп. Нели Кәыҷыр-иԥҳа зегь раԥхьаӡа лыӡбахә рҳәеит, Адиаспора 1991-тәи ашықәс азын 22-ҩык раԥхьаӡа акәны Аԥсны ианаа, аԥсуа бызшәа арҵара азҵаара нықәгылеит, зырҵода абри иззымдыруа аԥсуа бызшәа ҳәа, зегь раԥхьа зыхьӡ лҳәаз Нели Кәыҷыр-иԥҳа лоуп. Даараӡа ацхыраара ҳалҭон, даара дметодист дуун, даара дуаҩы лашан. Аԥсуа ԥхьара, литературатә ԥхьареи еицны, еимаданы, интегрированное обучение ҳәа зышьҭоу аус адылулон. Убри аҵыхәантәи адаҟьақәа рҟны дааины дыҟан, насгьы адиссертациа уажәшьҭа сара хәыҷык сышықәс снеит, аха монографианы исыжьып ҳәа убас иԥхьаӡаны илыман. Лпрограммақәа макьана дызнымгацыз рацәан. Аҵарауаҩ нага лыԥсҭазаара лалҵра лколлегацәа рзы хьаа дуны ишыҟоугьы, урҭ ргәы зырԥсаҳәо акәны иҟоуп Нели Кәыҷыр-иԥҳа лусумҭақәа ирызхьаԥшуа, уи лыԥсҭазаареи лырҿиаратә мҩеи иҭызҵаауа аҿар ахьыҟоу. Убарҭ дреиуоуп сынтәа ауниверситет иалго здипломтә усумҭа Нели Кәыҷыр-иԥҳа ллагала иазызкыз Сима Ашԥҳа. Еицырдыруа аҵарауаҩ, аметодист Нели Кәыҷыр-иԥҳа Ашәԥҳа аметодикатә лагала алагарҭатә классқәа рҿы иадҳәалан адипломтә усумҭа анагӡара даараӡа аҭакԥхықәра ду ацын. Убри азын уи сара даараӡа сацәшәон, аха снапы насыркы сдипломтә усумҭа анагӡараҿы Нели Кәыҷыр-иԥҳа лыԥсҭазаареи лыҭҵааратә усумҭақәа рыҭҵаара саналага ауп ианеилыскааз шаҟа ибзиаз лыԥсҭазаара апынҩа, шаҟа уадаҩра ацызгьы. Хәы змаӡам иаҳзаанлыжьыз хәарҭара злоу, лнапы иҵалгаз лырҵагатә шәҟәқәа, лыҭҵаарадырратә усумҭақәа, арҵаҩцәа рзын ацхыраагӡа, ари ҽакала узымԥсахуа, хәы змаӡам малуп. Зыԥсҭазаара зегьы арҵареи аҭҵаарадырреи ирзызкыз, 60 шықәса инареиҳаны ззанааҭала аус зухьаз аҵарауаҩ лыԥсҭазаара далҵит 2021-тәи ашықәс азы, адунеи зымҽхазкыз ачымазара бааԥс иахҟьаны. Уи аус лыцызуаз лҩызцәеи лколлегацәеи иахьагьы ргәы иалоуп лара ишлықәнагаз еиԥш, ҳаҭыр дула дымҩаԥыргартә, илыхәҭаз ажәақәа лыхҳәааны, аҵыхәтәантәи лымҩа дықәырҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьырмоуз. Аԥсуа бызшәа арҵара апроблемақәа анцәырҵ, иаԥхьа игылан Владислав Григори-иԥа Арӡынба адҵа аныҟаиҵа, апрограмма анҳаиҭа, аԥхьа игыланы аус зуаз дреиуан лара. Лусумҭақәа абра иааганы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ахәыҷқәа рҟны ахархәара ҟалҵон. Усҟантәи аамҭазы, ишыжәдыруа еиԥш, атерминологиа шьақәгылаӡамызт, аха убри атерминологиа шьақәыргыланы, абиологцәа рҟны, агеографцәа рҟны даԥхьон алекциа. Убри ллекциақәа ҳрыхәаԥшны, ҳарҭгьы ишьақәҳаргылеит, егьырҭ азанааҭқәа рҟны алекциақәа, арҵагатә цхыраагӡақәа. Изхысҳәаау, ауаҩы зыԥсҭазаара зегьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иадызҵаз, аԥсуа бызшәа акафедра аҟны иаарылукааша, дырра лоума, уаҩышьа лоума, ԥсыуара лоума, зегь рыла ҳазқәгәыӷуаз аӡә лакәын. Апандемиа иҟаз иахырҟьаны лыԥсҭазаара далҵит, иахәҭаз ажәа инахәҭазгьы ҳзымҳәаӡеит, избанзар ачымазара маҷк иаҳԥырхагахеит, аха лара лзыҳәан иуҳәаша даараӡа ирацәоуп. Уи еиԥш иҟоу ауаҩы, аҵарауаҩы, ааӡаҩы, арҵаҩы лыԥшаара даараӡа иуадаҩуп. Ҳара ҳгәы иалоуп иахьа уажәраанӡагьы абри еиԥш ауаҩ дахьҳцәыӡыз.